Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan kami tim Caraka bersama Jo nih, Pak Jo, Pak Firman ya. Pak Firman nih, Pak Jo nih itu lagi ngaduk ikan lele nih. Ikan lele hasil budidaya SMKN 26. Nih bersama Pak Johari. Nanti yang olah-olah itu apa namanya Pak Firman? White Itu yang bersama mana? Koki. Oh, Iya, Koki. Kita Ya. Mau masak ya Pak masak Firman. ikan lele buat Goreng. makan siang. Ya, makan Untuk siang semua tim. untuk semua tim Caraka ya. Udah sedia gas. kompor Gimana air ini. itunya? Minyaknya Pak Firman coba ya, minyaknya udah belum terlalu panas Belum nih. terlalu panas, ya. Ya, bentar lagi panas nih ada. Itu ngerebus apa Pak Firman? Ini ada Yo. buat lalap. Mantap lalapannya sekali itu. Daun pepaya lagi direbus tuh. Udah siap. Kesukaan Pak Firman. Ini Sama ada sambal. Sambelnya apa khas itu Pak Firman? ini. Khas. Pak Budi bawa nih Pak Budi ya. Khas, ya, khas 26 ini. Wih, Buatannya ABC, nih. sambelnya ABC. Waduh, ada sponsornya ABC ini. nih. Ya, terus kecapnya, kecap. Nah, ini kecap. Kecap ABC juga. Ya, weh. ABC sponsor ini ya, dari Sponsor ABC. ya. Apalagi nih? Terus apa lagi Pak ada- Firman? Cara Ini Johari masih kita kembali lagi ke mengaduk Pak nih. Johari lagi ngaduk ini supaya bumbunya meresap gitu. Meresap Tuh. sampai ke dalam hati. Iya. Lagi diaduk-aduk deh. Pak Jo, coba lihat mukanya Pak Jo. ganteng kan? Iya, ganteng sekali Pak Jo dengan bajunya warna kuning. Adikin anak Adikin. Adikin yang punya beras. Bos Jus nih, Bos Jus. Udah sekian, terima kasih dari kami tim Caraka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.